Chwng saimano tini Freshers TSF ni tini bai 35 bar. TSF no puila Freshers khlaio Tripura hao. Tini bai 35 bar kakha. Haiphano chwng tini Freshers wngphano, chwng Freshers wngkha khe chini college o kwtal join khlainai rok, Agartala phai porinai rok, ba jekunu jaga kwtal phainai rokno lamsok laio. Tamni bagwi relation narwknani bagwi, kwcham student bai kwtal student relation narwk lainani, halok boi tonglainani, kwthai tonglainani. Hai bono kaisa important nangkukmani hwnkhe tamo chwng swrwngnani a joy, a tongthokmung, abono chwng yachakna nango. Kok salai swrwnglainani, khwnalai swrwnglainani, aboni bagwi belai nangkukgo chwng khwnanani bo. Chwng saimano chini cultural program tongo, cultural program chwng nasinglai tongo, hai phano chwng kok saui koyekta je swrwnglainani tongmani, abo chwng swrwngnani nangkukgo. Tini chwng saimano students rok, sikla rok wngkha future, borok wngkha bobisot chini somajni, chini society ni. Je tabuk chini o society bo direction o thangnai thangya, abo wngkha chini thani, chini thani se depend khlai. Chwng chini society no bo lama o tlangnai, chini society no bahai khe nukna muchung, chini society no chwng bahai khe bwskango nukna muchung, amo bebak chini thani daityo. Agini kwcham okra rok, abo natural, swngchar achai phaikhe thwinai, yakar thangnai. Haini bagwino o future generation wngkha, je sikla rok wngkha, chwng wngkha o society narwknani, kwrak khe narwknani. Haini bagwino chwng tabukni simino chwng well equipped wngwi nai, chini somajno bo direction twlangnani, abono chwng ma chaitogo. Aswk kok saglak chini jora belai kom, haiphano paithak kok sana swkang. Ang kokno kholopna swkang, kaisa kok sana muchungo, information kaisa information hai. Chwng saimano, obo ang keboni criticize khlaiya tini Freshers ni dino. Keboni party no hamya hwnmaniya, kintu kubuino kubui chwng ma sao, kubuino kubui chwng sathai khlaiyo. Tini chwng nukha, ang koyek din swkang o kokno bo sakha. Agi communist tongphuru, jephuru CPM rok tongphuru, 25 bosor tongphuru, tini amo political message rimano, ihi, amo kubui. Tini nangkhe borok bai debate rok khlailago. Tabuk oro no example sawanang, All Agartala block ni chaita village council tongo. Saka o khe ADC, kagos o khe general. Bahai khe kake ang tini nono sanai kobono. Chwng students rok tabuk chwng chini in district ni thangwi nai PRTC khlaio. A PRTC khlaima jagao nongni kagos no document no check khlai naidi, aro gram panchayat da swijak na village council. Amo chwng aware wngna nangnai. Gram panchayat mane no general. Village council wngkha khe ADC ni area ni borok. Jephuru thanai ang SDM o thango tam nukha. Chwng ADC vote rwo. Kintu chini kagos o tam phai gram panchayat, which means we are general, eta bini document. Amtwi hai khe technically thwngwi tongo. Abo sabo khai kwlang. Technically babe baike khlaiya. Abono sawano. 25 years nwng rule khlaikha, All Agartala block o khlai tei bisi yang twi phaikha, All Agartala bo. Aboni yagulo chwng tabuk tabuk form aro PRC khlai thangkha khe ADC area ni bagwi ADC ni rwkha khe option kwrwi. ADC ni excluded. ADC ni exclude khlai rokha. Abo sabo khlai systematically babe. Tini borok technical issues wngkha, technical problem. Computer system o boni problem wngkha na, online data transfer wngkha. No, abo manya. Nono rectification ni bagwi rwkha, 2017 khlaiya borok, khlaikha. Tabuk haino hai repetition, repeat khlai phiro. Which means most of the part will, you have been, you norok narwk tlang thangkha, deprive khlaikha, BAC chairman swlamliya, chini kaisa village council no, then chwng tamo khaikha phatani out khlai khibikha. Kagoj ni mote. Abo practical kubui kok. Tini ang nono abo sana nangmani tai ma sangkha khe. Jodi nokni PRTC o Gram Panchayat simi swijak tongkha khe, norok check khlai di, contact khlai di, chwng aboni bagwi aboni twi movement ma khlai, movement ma khlai. Karon ADC area o Gram Panchayat wngwi se manya. ADC mane ADC ni, omo wngkha village council. Amo hai khe CPM rok agi chwngno 25 bosor thwngwi nai BAC chairman kwrwi khlai tongwi rwkha. Development kaham khlai manya. Tini obono crime, crime bobo hwnkha khe nwng sititwi khlaimani, abo se crime. Tini Jitendra Chaudhary sai, saimaya da kok, Ranacharan bo sai siya da, na Manik Sarkar siya. Nwng sititwi khlai mane nwng crime commit khlai. Tini borok sititwi khlai abo. Aboni yagulo Belbari tlangna bagwi chini block no kok saka government bai. Government uansugwi tongo hinwi sao. Borok thani joto borok sai mano. ADC ni hoite pura kagoj sikhai rohorkha. Exclude khaina, include khaina simi si. Kintu uansugwi tongo hinwi sao. Technically borok abo thung tongo simi. Aboni bagwino ang sana naimani hwnkha khe, nongni PRTC no check khlai di, aware wngdi, chwng aware wngna nangnai, aboni yagulo chwng andolon khlainai, bo bo area o khe thwngwi tong borok. Chwng oboni haino bai chwng student porinai rok, chwng belai khe aware wngthai, chwng ma nainai, check ma khlainai, nongni amtwi issue face khlai tongkha khe, nono SDM no thangwi complain di, chithi bo rwdi. Tei aswk kok kwrwi, aswk kok sai do, haino hai ang o pandano tini twi thango yapharo. TSF ayuk lokthung, borok dopha ayuk lokthung. Hambai.